Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Eia lā, ʻauhea. Ua lele ma ka ipu. ʻAuhea ʻoukou e nā mamo kū haʻaheo o Hawaiʻi nei, nā mamo e pumehana ai kēia pūnana noho like o kākou, nā mamo e haku ʻia ai ka ʻahuʻula, ka wehi hanohano o nei ʻāina. ʻO ia poʻe mamo ka nani e kau mau ai ka maka a hoʻohihi ai ka manaʻo. Eia lā kahi mea me ka manaʻo hoʻohihi, ʻo Puakea. Aloha ahiahi kākou, ʻo au kēia ʻo Hauʻoli Akaka. A eia māua ʻelua kēia ahiahi no ka mea ua lele kēlā manu ʻē aʻe i ka palakiko. ʻAe, ʻo ia nō ʻAnakē Lolena. ʻAe. I laila ʻo ia ma ka palakiko no ke aha? A aia kahi hālāwai, ʻaʻole wau ʻike ka ka hana pono, ke kumu pono e hele ai, akā lele i ka Pōʻahā a hoʻi mai kēia lā paha, o kēia ahiahi, poina iaʻu. ʻEā, no laila, hoʻomaha ʻoe, Aunty. He hana nui kāu. Huakaʻi maikaʻi, ʻeā. I laila nō ke kōkoʻokolu o kākou. Ua make kēlā ipuleo, ʻeā? Oh, make ka, oh, ʻeā nō ua ʻā. Ma kahi ʻano? ʻAe. A, kuapo. ʻEā. Ke hula nei ma, ʻo mai pāʻani, o make hou. Mai hoʻopā ʻoe i kēia ipuleo. ʻEā. E nihi ka hele mai hoʻopā. Maikaʻi. Pehea ʻoe, Hauʻoli? Oh, Pupuahulu. Akā, ʻeu maikaʻi ʻoe ke kapa lili nei kahu Oh, ma kino muli o holokoʻa. kēlā ka pō nei. ʻAe. Mahalo iā ʻoe kāu hana maikaʻi. Oh, ʻaʻole noʻu ka mahalo. Mahalo iā kākou a pau. A, ua holo Kākou ka hana pono. maikaʻi me kēlā paʻipaʻi lima o hope. He hana nui kāna. ʻO ia nō. Inā ʻaʻole ʻoukou ma kēlā ʻahamele ʻo Hoʻomau. Hoka. Ua nani nō. Ua ua liʻiliʻi, ʻaʻole nui ka ua. ʻAe, ʻaʻole nui. Akā, pēlā e hana ai kēia hana a kākou me ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole maʻalahi wale ke ala e hele ai. Iaʻu e ʻike e nānā i ka anaina, ka lehulehu, ka pō nei, ua, akā, noho mau nā kūpuna, a ʻaʻole lākou haʻalele, a ʻaʻole lākou hoʻi, a ua hauʻoli wau, ua haʻaheo wale, oh, ʻo kēia. ka hoʻomau. Ko lākou ʻano. ʻAe, hoʻomau nō. Hoʻomau wale. A ma muli o kahi ʻōlelo kupuna ka pō nei, ua kipa wau iā Aunty Catherine Mauna Kea, ma laila ʻo ia. A kaʻu nīnau ʻana iā ia, ʻO pehea kēia, Aunty? Mea mai ʻo ia, Ah, hoʻohihi ka maka. So ʻo ia kaʻu hopena o ka welina kēia lā, ka mea e hoʻohihi ai ka manaʻo. Oh, mahalo iā ʻoe kēia welina. A mahalo iā lākou. Ua nani nō ka hana a nā keiki i ke kū like ʻana o lākou ma ke kahua, ke kahua ʻike. Hā, pī i ka manene. Hauʻoli wau, ua lawe, ua kono ʻia kahi poʻe haumāna oʻu, o aʻu, kēia ʻohana o Pila ma ke aʻo nei lākou i ka ʻōlelo hoʻomaka wale, a ua kono wau iā lākou, hele mai ʻoukou e ʻike, penei e, e ulu nei ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ulu wale ka hoi i loko o lākou. ʻO ia. No laila, mālama ʻia ka papa na lākou kēia lā, ua nui ka lākou hana, nui ka ʻeu. Ua mea mai lākou, ua hoʻi ka hale i ka pō nei, ʻaʻole hiki ke kāomi ka, ka hoihoi. Ua hīmeni lākou a kamaʻilio, hola ʻehā kēia kakahiaka. Na wai i aʻo i kēlā papa ʻōlelo Hawaiʻi kēia lā? Nāu nō? ʻAe, naʻu. ʻAe, ua, he wahi papa. Mahalo iā ʻoe. ʻAʻole lawa koʻu kuleana. Ua, ua Hōʻole wau i ke aʻo ʻana. Maikaʻi, hoʻopaipai iā lākou. Hele lākou i ka papa ma Kalāheo i ka pō. A maikaʻi kēlā, pōʻakahi, ʻO wai ke kumu ma kēlā kula pō? ʻO. Allison Ledward, ʻo ia. ʻAe, a me kahi kumu hou aʻe. Kala mai, poina iaʻu kona inoa. He haumāna ʻo ia naʻu ma mua. Oh, ʻo mea, a Sonia McCullen? ʻAe, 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 ʻo ia nō. Pualei, yeah? Pualei, ʻo ia nō. A ua male ʻo ia. ʻAe. A ʻo ia ke kumu i ʻokoʻa ai ka inoa. Oh, maikaʻi mau nō ʻo ia ma laila. ʻAe, a Ua paipai kōkua ʻo ia iaʻu ma Kailua kekahi manawa. A, a he kumu maikaʻi ʻo ia na lākou, hōʻeu ʻo ia iā lākou, ʻAe. pū nō me Allison. ʻAe. ʻAʻole wau i ʻike iā Allison i ka pō nei, akā ua nui nā kanaka, hiki ke hele mai a ʻike ʻole ʻia ʻoe. ʻAe, ʻae. Mahalo ka nui o ka poʻe i hele mai. ʻIke wau, Ua hele ʻole kekahi me ka likiki, ʻAe, ʻae. ka makaʻu i ka ua paha. Minamina, ua hāʻawi makana ʻia nā likiki he nui i nā kanaka hanohano, ʻaʻole lākou hiki mai like me ke kiaʻāina. Hoka. ʻAʻole, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻO kahi mea nui o ka pō nei, a kahi kumu i alakaʻi i kāna ʻāpana hana, ua kono ʻia i kēia ahiahi hele mai, oh, kamaʻilio mai, maikaʻi. Huki mai iā ia. E. Ua nui a maikaʻi kāna hana, ua Aloha ʻike ʻia. kākou. E, ʻo wai kēia? ʻO wau ʻo Mika Kookele Paʻahana Crab. Paʻahana, ʻohana ʻo ia Puamana. Paʻahana me Puamana. ʻAuhea ʻoukou e nā limahana, nā mākua, nā kumu, nā alakaʻi i kōkua mai iā mākou. He wahi leo mahalo kēia iā ʻoukou a pau loa, ka poʻe i kākoʻo nā keiki o nā kula kamaliʻi ʻelua ʻo ia nō nā Pūnana Leo o Waiʻanae me Honolulu a me nā kula kaiapuni o Waiau me Pōhala. A mahalo aku iā Uluwehi Sai, Wehi Naʻauao, Leilani Poliʻahu, Kauʻi Alencaster, Jiggy Sai no ka mea ʻai ʻono loa i ua peala o ka wahi pūpū Waikīkī. Ua ʻono, Ua ʻono ka heʻe pipikū. Nā mea hoʻokani pila ʻo Horace, Alika Odom, ʻImi Aloha, a ʻImi Ola ʻAina Gora, Gora ʻAina, kala mai, me um, kekahi mau kanaka hoʻokani pila me ʻoe, nā kolonahe, ʻo uh, Kamal, Iopo. Kamalulani Fale. Kamalulani Me Fale. Kuʻualohanui Kauliʻa. Me Kuʻualohanui kekahi. ʻAe, mahalo a nui loa kōkua mai nā keiki. Kalani a me nā keiki o Waiau. Kalani Ryder no nā mea hoʻonaninani loa inā ʻaʻole ʻoe hele i ka pō nei, ua kūkulu ʻia ʻehā hale hala, lauhala, kala mai, hale lauhala, ʻo ia nō kohu mea lā nā kula a pau. Oh, ua nani, helu ʻekahi ka pā hōʻike. ʻAe. Helu ʻekahi, ʻo ia paha ka nani loa aʻu i ʻike ai no kahi hōʻike me ke a. ʻAe, ʻaʻole au i ʻike i nā mea a pau ma kēlā pā, kēia kakahiaka, haʻi mai kaʻu mau keiki me kaʻu wahine, ua nīnau mai, E, Pāpā, ua ʻike anei ʻoe i kēlā pueo? I kēlā ʻōhiʻa, ʻaʻole au i ʻike. Ma ke kumu lāʻau. Aia kahi pueo. And ākea kona ʻēheu, pēlā nō a me he mea lā e lele ana. Laila. Misty Tampon, Kaʻiulani Odom, nā kumu a pau, nā mākua a pau loa. Mahalo a nui loa. ʻAe, nui ka hana a ua hiki mai lākou me ka ʻeu a me ka minoʻaka maikaʻi, ua paipai nui lākou i ke anaina. ʻAe. A, mahalo o ka poʻe kūʻai, ka poʻe i mālama i nā hale kūʻai, nā, nā pākaukau kūʻai lei, paluleti, ʻeke, kēlā ʻano. Nui ka hoihoi, nui ka, ka mahalo i ka hele ʻana mai, ua lohe mau wau kēlā ʻōlelo, Oh, mahalo ka hele ʻana mai, mahalo ka nānā ʻana, a inā ʻaʻole kūʻai kekahi, mahalo ʻia naʻe kona hele ʻana mai. E, maikaʻi. He wahi manaʻo kūpono i ʻōlelo mua ʻia, ʻo ia nō no nā keiki kēia papahana. A na nā mākua i alakaʻi a kōkua ma ma nā ʻano like ʻole, kūʻai aku, pale ʻili, hana mea ʻai no nā mea hoʻokani pila, a me nā mea, ka poʻe i hoʻokani pila kekahi, nā Hōkūpā, mahalo aku iā Robbie Kahakalau. Robbie Kahakalau, Makaha Sons, ʻo wai hoʻi, ʻAnakē Melvin. ʻAe. Lee, ua hiki mai ʻo ia, ua hōʻea mai ʻo ia i ka pō nei a kōkua. ʻAe. Ma kona Loyal leo Garner. Halau o nā mauli pua, nā pua leo liko lehua. Halau. Nui ka poʻe. Halau ka wai Liʻulā me ʻAe, Chinky halau ka Mahoe. wai Liʻulā, Chinky, Chinky Mahoe. Mahalo aku iā ʻoe, Chinky, no kou Hoʻokena, kōkua ʻana ua mai. mahalo iā Hoʻokena, oh, kuʻu hoa hula. ʻAe. A me Melia mele Lobenstein. like ʻole. ʻAe, ʻae, kou kōkoʻolua i ka pō nei. Mahalo i kou hula ʻana me ia. E, nui ka hoihoi. Ua hauʻoli and mahalo aku i ke anaina no ka mea ua noho pono lākou a hoʻomaka ka ua noho hāpai a wehe a mamalu a ua noho a ua ʻano nanea. Mahalo a nui loa. ʻAe. Ah, he maikaʻi wale. Pehea kou leo kēia lā, Kaipo? ʻO wai hou aʻe hauʻoli, nā keiki o Waiaopūhala? ʻO wai lā? Ua ola, ua ola nō. Mahalo au ke, ka pō nei ma hope o ka ʻaha mele, ua noho koʻu ʻohana i ka hōkele o Pagoda. Kēia kakahiaka ala mai ke kakahiaka hoʻomākaukau hele i ka pule, ka hale pule. E ʻike i nā ʻohana he nui Ma kēlā hōkele i hele i ka ʻaha mele i ka pō nei, a mahalo mau lākou iaʻu. You know, haʻi wau iā lākou, ʻaʻole noʻu ka hauʻoli, ʻaʻole noʻu ka mahalo, no kākou a pau. E, ua He manaʻo hana wau, nui ko kākou. ua ʻoi aʻe ke anaina ka poʻe hele mai i ka pō nei, mai ma mua, nui ka poʻe i hele Nui aʻe mai. ka pō nei ma mua o nā makahiki he Ua kolu nīele paha. wau kekahi keiki o ke kula kaiapuni o Waiau, manawa ua puka mai ʻekolu, ʻehā keiki mai ka papa ʻekolu, papa ʻehā o Waiau. Ua nīele aku wau iā lākou, kahi kaikamahine o a mea, Keʻalohi Makamae Walk, nīele wau iā ia, Kou manaʻo, ʻehia kanaka e hiki mai i kēia ahiahi? Nānā ʻo ia, puka mai kona pane, Hoʻokahi miliona paha i kona noʻonoʻo i nā keiki, he nui wale, he mea kini a lehu. Pololei paha ʻoe. A ua kuhi ʻia ka helu, ua ʻike ʻia ka helu o ka pō nei. ʻAʻole au ʻike. ʻAe, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole kēlā he kuleana. E, a. Akā, ua nui, a ua maikaʻi. ʻAe. A pehea ua hoʻolaha ʻia e pili ana iā Lauʻohana kēia pule aʻe? Mai pōina iā Lauʻohana kēia pule aʻe e hiki mai ana i kēlā hoʻolauleʻa ma ka pāka o Kapiʻolani. ʻAʻole kēia pule aʻe, ʻelua pule aʻe. ʻO ʻelua pule aʻe, kala mai. Kēia pule aʻe a ia pule aku. ʻAe, aia nō i ka lā 26. ʻAe. E hiki mai ana ka hopena pule hoʻomaha. No ka mea, ʻae, ua ʻike ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, he hana nui kēia ʻaha mele, no laila, pono e hoʻomaha i hoʻokahi hopena pule, a hoʻomau i ka hopena pule. Ua hana leʻa akā, nā makua, ua hana leʻa mākou. ʻAe. Ua hoʻomaka ʻia ka kēia manaʻo mai ka makahiki aku nei. ʻAe. Mai ke kauwela aku nei, ua kuhikuhi ʻo Uluwehi Sai i nā, nā poʻo o nā kōmike makua, hui ma ka Pūnana Leo, a hālāwai, hālāwai hou, hālāwai mau. Hālāwai. Hele nō, hele mau, hala. Minamina, ʻaʻole wau ʻike ka, nā poʻo kumu a i ʻole kekahi mau poʻe ma ka DOE. But inā hoihoi, inā ʻike lākou ke hele akā ʻano. Ua hele paha, ʻaʻole wau i ʻike. Ua hele paha. ʻAe. A ua ʻimi ʻia kou kuhi a ʻoe paha kai kuhi ia mea kiaʻāina Waiheʻe. ʻAuhea ʻoe? Aia, aia kona noho ma Sēsē, inā ʻaʻole ʻo ia ma laila, hakahaka. Oops. A ua peahi lima kekahi kanaka, kahi kanaka Me he mea lā. O, ʻo au nō, ʻaʻole ʻoe ʻo, ʻo Keoni. Mea mai ʻo Makalapua Kaʻawa, nāna kēlā kuleana ua hele ʻo ia ʻimi i kēlā mau kanaka i waho. ʻAʻole i ʻike ʻia, minamina, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻohe hoʻokahi i hele mai, hoʻokahi kanaka Hanohano. hanohano ʻO kākou i hāʻawi limahana wale. makana ʻia i kēlā mau likiki. Minamina. Yeah, akā, ka, ke ʻano o kēlā poʻe kālaiʻāina, loaʻa mau paha iā lākou nā likiki hele i ʻō i ʻaneʻi, paʻakikī paha ke koho ʻana. Yeah. Aloha ʻino, ʻaʻole lākou koho pololei. Yeah. Ua ʻono loa ka meaʻai i hope i ka pō nei. Mahalo Oh. aku iā ʻAnakala Jiggy Sai. ʻAe. Nāna i alakaʻi a me nā makua Me nā kāne makua kāne. like ʻole. ʻAe. Reggie Ma. ʻOno, helu ʻekahi. Helu ʻekahi. Poi, kalo, ʻawaʻawa, ua ʻono. Yeah, mahalo wau. Ka heʻe. No ka mea, kēia mau pule, aia wau ma kēlā pāʻina Hawaiʻi maoli, eh, kēia mau, mau, kēia mau pule ʻehā i hala iho nei. A ka pō nei, ua manaʻo au, oh, paʻakikī ana, ʻono ana ka meaʻai, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻai i nā mea like ʻole. Akā, he mau meaʻai Hawaiʻi wale nō. Ua mahalo wau ka ʻōʻio, lomilomi, mea ka iʻa poke like ʻole, ka mea ʻaku palai ʻia, ʻuala, poi, limu. Yeah. Ua nui ke koho. Ke hahai nei ʻoe i kēlā ʻai Hawaiʻi, kēlā, pehea e ʻōlelo ai, Waiʻanae diet, ʻo Kāneʻohe diet. Kailua diet. ʻAe, oh, ka, ka ʻaina, ʻaina Kailua. ʻAe, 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 ʻae. Ua mahalo wau. Mea mai ʻo Kaʻiulani uh, Odom, ua hele ʻo Jiggy me, ke, me kāna kāne ʻo Alika i kekahi papa i aʻo ʻia e Herb, uh, mea, Herbert, no, ʻaʻole, Herbert Ho. Oh, ʻeā. Ke kaikunāne, uh, uh, like, kaikuaʻana, kaikaina paha, o Calvin Ho. ʻAe, and kamaʻāina ʻo ia i ka hoʻomākaukau ʻana i nā meaʻai Hawaiʻi. Aʻo ʻo ia kekahi papa iā Jiggy mā, and ua hoʻāʻo lāua, ʻo Jiggy me Alika a me nā makua kāne paha lākou, e hoʻomākaukau i nā meaʻai Hawaiʻi maoli. Ua mahalo wau. A ua nui. He ʻano pipiʻi loa ka meaʻai Hawaiʻi kēia mau lā. Ua noi ʻo ʻAnakala Jiggy iaʻu i kēia pule aku nei inā hiki iaʻu ke loaʻa lau lūʻau, lūʻau, Ka lūʻau. ka lūʻau, akā, ʻōlelo ʻo Mama ʻaʻole hiki. Pipiʻi 25 hoʻokahi ʻeke kēia mau lā. ʻAe. So ke pipiʻi nei. 20, ma Wong's, ma Kahaluʻu. ʻAe, ma mua. 25. Ka mahina o Kepakemapa ʻOkakopa ua ʻoka wau 20 kālā i kēlā manawa hoʻokahi ʻeke 20 pauna paha. Kēia manawa ua. ʻAno pipiʻi loa kēlā. ʻAʻole, ua maikaʻi kēlā. Kēia manawa 40 kālā paha. Ua pālua ʻia. Oh, kala mai. Ma muli o ka ʻole o ka lūʻau. Ma mua o ka ʻole. ʻAe, a liʻiliʻi wale ka lūʻau kēia mau lā. Minamina. No ka mea, ʻaʻole lawa ka loʻi kalo. ʻAʻole lawa, ʻaʻole nui. ʻAko mau ʻia, ʻaʻole ulu a nui. ʻAe, ʻae. ʻAʻohe manawa. Yeah. Yeah. So inā mamake ʻoe e kuke, pono ʻoe e kuke maikaʻi a laila, um, kap, yeah. Hoʻokaʻawale mai ka wai. Wai o ka ʻauʻau. ʻO ia ka, eia kahi he aha lā leo henoheno ma ke kelepona. Ua ʻā, eia lā, aloha. Aloha. Ei, aia nō. Aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi wale, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi. E, ʻo wai kēia? Auē. ʻaʻale ʻoe maopopo ʻo wai ʻIke, kēia? ʻike leʻa wau. Akā, pehea ka poʻe hoʻolohe? ʻO Aunty Momi paha kēia, Momi Wong. ʻAe. ʻO ia nō. Pehea ʻoe kēia lā? Oh, nui koʻu hauʻoli. ʻO ia nō. I ka pō nei, oh, nui ka hauʻoli. Ua hauʻoli wau e ʻike iā ʻoe ma laila, no ka mea. Oh, pūʻiwa. Manaʻo au, ai ʻoe i hope, ʻaʻale ʻoe, ʻaʻale wau e ʻike ana nā poʻe a pau because ʻōlelo ʻia mai nei ua hele ʻo Lolena, ai, auē, ʻo wai lā ma hope ʻoe, uh, maopopo iaʻu, a pau, ʻike wau ia mea. Uh, Ai ʻo ia i waena e kēia manawa, he aha kona inoa? ʻO Ulu. Yeah, ʻo Ulu. ʻAe, ʻo ia ke poʻo. Nānā iā ia, Au, e hele nō hoʻi, a momona loa. ʻO ua maikaʻi paha kona noho ʻana kēia mau lā. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, Akā, pehea? Hauʻoli wau, maikaʻi. Ai ʻo ia i waena e maikaʻi. ʻAe, a pehea kāna poʻe kamaliʻi, kāna poʻe haumāna? Uʻi. Uʻi, maikaʻi kā lākou hana, ʻeā? Uʻi, oh, maikaʻi. Kēia ka makahiki maikaʻi loa. ʻAe, ua holo mua maikaʻi kēia papahana. Yes. E, me kāna poʻe haumāna ma Waiʻanae, maopopo iā ʻoe kekahi o lākou, he mau mahina wale nō ka noho ʻana ma ke kula kaiapuni, ma ke kula Pūnana Leo. ʻO ia. A nānā i ka ʻaʻapo maikaʻi. A maopopo maikaʻi iā lākou. A, me kekahi, ʻaʻole poeko loa ke kamaʻilio ʻana, Akā, ke piʻi mai nei, he kumu maikaʻi loa ʻo ia, a lākou a pau. Pehea kou manaʻo i ka ʻike ʻana i kēlā poʻe he nui, kēlā poʻe kamaliʻi, 230 paha ka heluna? A i koʻu manaʻo, kēia i ka pō nei, ʻoi aku ka maikaʻi ma mua o ka makahiki i ʻoukou hana ai. ʻAe, ʻae, ʻo kēia ka ʻoi. Ma muli. Yeah, ma, ʻo ʻoe, ua kākoʻo ʻoe kēlā ʻano, eh? Oh, kākoʻo mau. Oh, but i ka pō nei, ʻoi aku ka maikaʻi ma mua o kēlā Oh, makahiki i hala aku Well, nei. ma muli o ka hui ʻana mai o nā kula ʻehā, Yes. ʻo ia ka mea maikaʻi ai kēia papahana, a he manaʻo maikaʻi ia. A laila, hui pū kākou, ka poʻe kākoʻo. Yes. No ka mea, kākoʻo kākou a pau kēia papahana, ʻeā? Yeah. A, ua hauʻoli wau e ʻike iā ʻoe. Oh, pūʻiwa wau. ʻAʻole, I, walaʻau wau i koʻu hoahānau me ko, ah, wau maopopo ka poʻe kumu ani, ai, ai lākou i hope, a, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele i hope. Pūʻiwa ʻoe i hele mai a e ʻike iā mākou. ʻO wai kēlā? A kēia ka poʻe aʻu e mamake ai lākou ka kēlā keiki i hele mai nei honi a hana ʻoe me hauʻoli KCCN. Ah, and then Auntie, you know, uh, Hale, Auntie Lilia. Auntie Hale was sitting by me. Oh, maʻu, hui maʻu, a ʻike ʻo ia iaʻu, hele mai pūliki te, oh, hui kaʻu a nānā ʻoe. Ua hui maikaʻi ʻoukou ʻekolu, ʻeā, me, me Mama Wright kekahi. Yeah. ʻO Kainoa Wright, ʻae. Ah, hauʻoli ka pō nei, oh, ʻAe. hele nō hoʻi Auntie Hale, ha, Paʻa ʻo ia koʻu lima, ʻaʻole ʻo ia hoʻokuʻu a. A hola ʻeiwa. Maikaʻi. Hanohano ka poʻe i ka pō nei. He aha kēlā ua liʻiliʻi? ʻAʻohe pilikia kēlā ua liʻiliʻi. ʻAʻole ʻoe makaʻu i ka ua, ʻeā, Auntie? ʻAʻole. ʻO ia nō. Mea hoʻoikaika kino. Ua ʻike wau iā Auntie Catherine Mauna Kea, kamaʻāina ʻoe iā ia? ʻAʻole. A i noho ana ʻo ia me kona noho huila, ʻeā? I ka, i ka ua nō. A mea mai ʻo ia, Ah, mai makaʻu, he mamalu koʻu. ʻEā, hiki ke pale aku i nā ua nui. ʻAe, ʻaʻole makaʻu. Oh, a hauʻoli, a ua hauʻoli, a hiki iaʻu ke hele a aloha aku iā ʻoe, a Maikaʻi nō ko ʻoukou walaʻau ʻana, hauʻoli ʻana, a. Mahalo, Auntie. A hauʻoli ka noʻonoʻo iā ʻoukou kēia hana maikaʻi. A i koʻu manaʻo, ka pō nei, ʻOi aku ia ma mua ka makahiki ma mua hana ʻana. ʻAe, ʻae. A ua hele ʻoe i nā makahiki a pau e ʻO, ake? a, kahi makahiki, a, kahi, kahi makahiki hele wau i Kaleponi, e? ʻO, A, ʻae. piʻi, but nā makahiki aʻu i hele ai, pō nei ka piha. ʻAe, ʻae. Ka mea maikaʻi loa. Manaʻo wau ua ʻoi aʻe ma mua o ka hapa o kēlā wahi holoʻokoʻa, no laila he nui kēlā, he nui, he ʻelima, ʻeono paha kaukani kanaka. Oh, he nui. A inā ʻike kekahi i ka helu paʻa, hiki ke kelepona mai a hoʻolaha ʻia. Akā, ua hauʻoli ka poʻe ma laila, ʻeā? Aha! ʻAe. Yeah. A ua noho kokoke ʻoukou ʻo Liliahale mā, a ua Oh, ʻike. hele mai. Noho ana ua, ua noho mākou mua, e, ʻo, ʻo au me koʻu ʻohana. Noho mākou i nona. Oh, pūʻiwa hele mai ʻo Aunty Hale. Oh, hoʻonoho ʻia ʻo ia ma, ma koʻu ʻaoʻao. Oh, uē, ʻo Mommy no kā kēia mau hiki mau. Ua, ua ʻike ʻoe, ua ha, me kekahi poʻe, ʻaʻole lākou hele mai, akā ua kūʻai i mau likiki no ka hāʻawi makana ʻana i ka poʻe kūpuna, ka poʻe mahalo ʻia, kēlā ʻano. A no laila. ʻAe, ʻo kēlā wahi a mākou e noho nei, yeah, mamake wau, cause ʻaʻole wau i kauhale, ua hele mai kekahi keikimahine, ha, waiho ka kikiki me kaʻu keikimahine, hoʻi mai wau me ke kaona mai, ʻo mai, oh, lawe ʻia mai nei hoʻokahi leka iā ʻoe. Makemake wau e e hui ʻo ai lā kēia i lawe mai kēia. A ʻike wau i ka, kēlā manu, kēlā ʻelele, ʻo ia, ʻo ia paha ʻo Leilani Poliʻahu. A. ʻO ia ka manu lelele i ka Kēlā, hāʻawi ʻana i kēlā ka likiki. inoa aʻu i lohe ai. ʻAe, Leilani ʻO ai ʻo Poliʻahu. ia? He haumāna ʻo ia ma mua ke ke hoʻopau nei ʻo ia i kāna kekelē a lilo i kumu. ʻŌpio ʻo ia, A kākoʻo pehea nui wau ʻo e hiki i ke makemake wau e walaʻau iā ia? A ma ka manawa e hele like ai kākou i kahi wahi, naʻu e hoʻolauna iā ʻolua, a i ʻole, Pono wau kuhi iā ia, mamake ʻo Mama Wong e ʻike iā ʻoe. Yeah! Makemake wau Aunty Makemake Momi. wau e mahalo iā ia. A i ka ʻoluʻolu, manaʻo wau ua hāʻawi makana ʻia mai kēlā mau likiki ʻAe. e Oz Stender. No ka mea. ʻAe, ʻo ia koʻu manaʻo, but, ʻAe, ua hāʻawi. ʻōlelo wau, a mamake wau e noi mua, ʻaʻole wau mamake hele ma ʻō ma hope o. Because kua, um, ʻehia makahiki, hāʻawi ʻo ia ke kikiki, cause koʻu hale, ʻelua hale ma lalo ai ʻo ia noho nei. ʻAe. ʻO Stender. ʻO ia nō, pili koke kou wahi, a ʻo ia. Well, kēia makahiki, ʻano nui ka poʻe i hana pēlā, hāʻawi mai i makana no ke kūʻai ʻana i likiki i ka hāʻawi aku. No laila, pēlā ʻo Ka Leo Hawaiʻi, ʻo Oz Stender, ʻo nā kila, a ʻO au e, ʻo au mahalo au kela ʻano, you know, ʻaʻole wau mamake a hana mai, hana mau lākou iaʻu me kēlā, but ua mahalo au kēlā hāʻawi ʻana mai E, ʻo ia ka pono Ka ʻohana i he aʻu i lawe ai, hō, me mai ʻo ia, hele mau mai ʻoe, a ke hiki iaʻu ke hele mai, hele mai, Ne ʻaʻole wau, ne wau ʻai i Kalaponi, ʻaʻole wau hele mai, but hele mau mai. Oh, mai kēia manawa aku ke loaʻa kēia ʻano kāhea mai ʻoe iā Oh, mākou. maikaʻi. ʻO kēlā ʻohana āu i lawe ai me ʻoe, ua mahalo lākou i ka hōʻike ʻana kamaliʻi? ʻAe! Ah, ʻo ia. ʻAe! ʻAkahi nō lākou a ʻike. Yes. Ah, haʻaheo kēlā ʻano. Yes. Pēlā me kuʻu poʻe hoa, ua lawe mākou i, i wahi poʻe hoa, a ʻakahi nō lākou e ʻike i kēia Kēlā ʻano nani. poʻe e, ʻAe. a, me hauʻoli lākou. ʻAe. You know. A, kū haʻaheo. Lawe ʻoe iā lākou kēlā ʻano hōʻike i kēlā ʻano um, mea i nā kamaliʻi. Yeah. Aunty, ua hiki mai ka hapalua hola, Yeah. pono mākou e Yeah. mahalo aku i ka, Yeah. ka poʻe Um, kākoʻo. A, mālama ʻoukou. Oh, mahalo Aloha kou iā kelepona hauʻoli. ʻana. Aloha, Aunty. ʻAe. ʻAe. A hui aku Aloha. ma kēia pehea lā. Kēia mua aku. Yeah. Mahalo. Okay. Aloha. Aloha. Aloha, Aunty.